Gana bien de cabeza el ex Quilmes. Centro de Ríos, va cerrado. Ganaban en el primer palo. Fue un hombre de Estudiantes para mandarla al córner. La imagen de Mondarain. Y habrá un nuevo tiro de esquina para el equipo local. Y acá está va a pegar otra vez Ríos. Juega por abajo. Viene Abraham con el centro. Hay un desvío y Muslera con mucha tranquilidad se queda con la pelota. Va saliendo el arquero uruguayo nacido en Buenos Aires, en Argentina. Correcto. Pero nacionalizado uruguayo. Histórico arquero de la selección. Exactamente. Encarando Fabricio Pérez. Viene el centro al área. Espera Alario, que no pudo llegar. Y luego la termina sacando Víctor. Ahora el tiro de esquina será para el pinche Rata. De un lado para el otro nos vamos. Estudiantes le contestó rápido a Banfield. El envío era para Alario. Víctor no la puede sacar. Con el capitán Rodríguez. Abierto, recibe Arzamendia. Toca Arzamendia. Viene para Miquel. A Mondarain. Juega Farías. Ascasíbar. Avanza el rusito. La deja para Sosa. Distribuye a Mondarain. La toma Román Gómez. Se juntaron los pibes de Estudiantes. Buena pelota para el Príncipe Sosa, que alcanzó a puntearla. Tapó Sanguinetti. Y habrá tiro de esquina. Pelota bien jugada por bajo para la corrida de Sosa. Y con lo justo Sanguinetti termina metiendo el manotazo. Ahí está. Por eso es córner. Le va a pegar José Ernesto Sosa. Ya hizo el check-in en el área Núñez. También Rodríguez, que va bien de arriba. El centro viene de Sosa. Ganó Alario de cabeza en el primer palo. Se lamenta el ex hombre de River. Lo tuvo Estudiantes. Centro tirado al primer palo. Arzamendia, que en la previa al partido ante Cerro Porteño, en el juego ante Independiente Rivadavia, ya te cuento porque se viene Méndez, giró bien, va el ex Estudiantes, tocó para Piñero, centro para que vaya Méndez, termina rechazando Núñez, mete y gana Piñero, encara el pibe bailando sobre la número 5, rechaza Ascasíbar, mete de cabeza Maldonado. La baja Ascasíbar y aquí Arzamendia. Quedó golpeado Sosa. Por eso Ramírez detiene el juego. Bueno, subió una foto viendo el partido ante Independiente Rivadavia. Arzamendia con un termo con el escudo de Cerro Porteño. Porque es hincha del equipo paraguayo. Allí jugó, pero claro. Enfada. En estas épocas de redes sociales hay que cuidarse con estos detalles. Obviamente, además es hincha de un equipo paraguayo, no hay ningún problema, pero bueno, no cayó bien que en la previa ante ese equipo, pero ya quedó todo bien. Se viene Abraham, centro para Méndez, ganó el uruguayo que busca la ley de la ex, ahora avisó el taladro. Muy disputado el partido. Farías contra todos en la mitad de la cancha y la corrida por izquierda. Participación de Méndez en la jugada. Cabezazo afuera después de la llegada de Rodrigo Ausmendi. En la victoria de Vélez 2-1 ante Estudiantes. Guillermo Barros Esqueloto muy enojado, se fue expulsado. Bacari picante en la conferencia de prensa. Después lo que dijo que hay que hacer Argentinos trampa. perdió con Huracán y terminó con 9. Está pasando de todo. Se viene Arzamendia de buena pegada. Y va la bomba. Le pega bien. ¡Gol del Pincha! Que en 19 del primer tiempo abre el marcador. Estudiantes 1, Banfield nada. Santiago Arzamendia le pone la firma al gol. Un verdadero golazo de Santiago Arzamendia. Ya se vio que era muy prometedor desde que salió del botín izquierdo. Cuando le pegó a la pelota, va con mucho espacio, le dejan patear, no le sale nunca el defensor de Banfield, que lo va mirando, lo va midiendo, pero no le sale, no le achica el espacio. Y Arzamendia dice, bueno, ya que me das tanto espacio, le voy a pegar. ¿Y dónde pone la pelota? Le pica antes a Sanguinetti de que pueda meter el manotazo con la zurda. Al lado del
Pero digo, No, te agrego el dato. una ¿no? localidad. Ausmendi al arco. Y el derechazo que se fue cerca. Bueno, empieza a ponerse lindo el partido. Lo tuvo Banfield. Hay muchos errores de los dos lados. Y acá casi la termina pescando a Ausmendi a esta jugada. Parece no la termina nunca de sacar la gente de Estudiantes. La pelota va por el aire hasta que le queda después de un rebote en Méndez. El propio Méndez es el que la rebota atrás y a Ausmendi que le pega mordido afuera. De Piñero, encara el pibe, de lo mejor del taladro, la suelta bien, se viene Esquivel con el centro atrás, lo tiene Ríos y Muslera, siempre bien ubicado Muslera con toda su jerarquía, se queda con la pelota. Me pregunto por qué no le pegó más fuerte Ríos, ¿no? Desde acá sentado cómodamente, por supuesto, siempre es más difícil resolver adentro de la cancha, pero le pegó despacito, ¿no? ¿No tenés impresión? No, le quiso colocar. Sí, así se precisa la operación ataque de Estudiantes de La Plata. Con Farías, con Sosa, Ascasíbar, viene Sosa, si termina en gol esto, es un golazo, no la paran de mover de lado a lado. Farías para Gómez, lo tiene Román, pero ¡qué golazo! ¡Gol! ¡Golazo del pincha rata! A puro tiqui-tiqui. Gana Estudiantes en el cierre del primer tiempo. Ahora 2-0. Román Gómez le pone la firma al gol. Qué verdadero golazo. Qué buena presentación en este primer tiempo de Estudiantes de La Plata. La pelota que circula con mucha fluidez entre Ascasíbar, el Principito Sosa, Farías y después esta habilitación para la entrada de Gómez. Aparece el lateral derecho con esta categoría para parar la pelota y con la misma pierna, en la misma acción, definir por debajo de ondas a Arzamendia, pero lo logró bajar. Después se la regaló a Río. Y aquí la va tomando Iribarren. Avanza Lautaro Ríos, cambia de frente, conecta con el otro Ríos. Encara Gonzalo, ya volvió Piñero, va Gonzalo Ríos, la suelta para Abraham. Centro para Méndez, lo tiene Ausmendi, ¡gol! Siempre está con la caña de pescar. ¡Gol! ¡Gol del taladro! ¡Qué lindo se pone el partido! Ahora Estudiantes 2, Banfield 1. La pesca del día es este gol de Rodrigo Ausmendi. Qué bien la baja Méndez, ¿no? A la pelota por el primer palo. Porque Ausmendi viene por... Taladro. Centro de Gonzalo Ríos. La busca Ausmendi, la bajó y está. ¡Gol! Lautaro Ríos. ¡Gol! ¡Gol! Del taladro, dos cabezazos en el área, son gol. Lo empata Banfield. Estamos 2-2. Lautaro Ríos le pone la firma al gol. Y la asistencia, anotársela a Ausmendi, el autor del primer gol de Banfield. Importantísimo el número 22. Y antes habían insultos para los jugadores. Ahora es todo aliento. Castañeda con el centro. Llega Ríos. ¡Gol! ¡Gol del taladro! ¡Qué locura de partido! El fútbol es un estado de ánimo, Oliveros. En 17 del segundo tiempo lo da vuelta el taladro. Una ráfaga de amor con el gol. Banfield 3, Estudiantes 2. Martín Río le pone la firma al gol. Qué manera de dar vuelta al partido. Qué bárbaro lo que ofrece este espectáculo que estamos viendo entre Banfield y Estudiantes. Tiene razón Nico Mentasti, parecía liquidado en el primer tiempo el partido por cómo estaba Estudiantes y lo que mostraba Banfield, que era nada. Y aparece ahora esta respuesta formidable, anímica y futbolística de Banfield. El centro es de Frank, de Castañeda, y el cabezazo es de Río, que dice... Arzamendia también se lo tiene al arco y Sanguinetti en dos tiempos.
Se queda con la pelota. Buen gesto técnico de Alario ahí para sacar una media vuelta que parecía imposible. Y muy bien Sanguinetti, que respondió bien en todas en esta segunda parte. Acá C13 que la baja. Alario que controla, mete la media vuelta y Sanguinetti muy atento. Sufren los hinchas de Banfield en el cierre. García corta. Se va al partido, ganó el Taladro, que perdía 2-0 y lo dio vuelta.